الله أكبر، الله أكبر. الصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, гьанилъ жинда жанир ругеб хасалил заман бищунго сордоги халатаб, къоги къокъаб заман буго. Ва щинав чияс цинги жинди-жиндир къагӀидаялъ къабул гьабулеб батила гьеб заман. Цо-цо чагӀазе гьеб заман цо гьедигӀанго данде кколеб гьечӀо, щайгурелъул рукъалъул магӀишат гьабизе ккананиги, хӀалтӀи гьабизе ккананиги. Цинги къокъаб къо букӀиналъ цо кӀудияб цебетӀей кколеб гьечӀин абула. Цинги цо-цо чагӀазе гьеб заман цӀакъго-цӀакъ данде ккола, гӀорцӀизегӀан кьижизе макьуги щолеб бугила. Цинги къад хӀалтӀун свакалелги гьечӀила абун. Амма муъминчиясе гьеб хасалил заман буго Аллагьас кьураб кӀудияб нигӀмат. Щайгурого, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الشتاء ربيع المؤمن». Хасел гьеб бугила муъминчиясул их. Ихдали заманда релълъинабулеб буго аварагас муъминчиясе хасел. Ихдали заман жиндир сверухълъиги берцинаб, гӀурччинаб, цинги тӀабигӀатги сверухъ. Гьеб киналдасанго кеп босулев инсанги, цинги рахӀат босулев инсанги, гьединго боцӀи-хӀайванги. Гьеб ихдайдалъун кеп букӀунеб кинниги хачиясе, гьелъул тӀабигӀаталъги, гьелъул берцинлъиялъги, гьединго муъминчиясе их бугила хасел. Хасалил заманалъ рес кколеб букӀиналъ, доб ихдалги роолил заманалъги гьабулеб гӀибадат, гьабулареб гӀибадат гьабизе. Гьелъ, диналъул вацал, гьеб заман нилъеда цебе бугоха. Гьеб заман тӀадеги щун буго ва нилъее къваригӀун буго гьелдасан пайда босизе. Цоги нилъеца пикру гьабе, хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «الشتاء ربيع المؤمن», муъминчиясул их бугила гъоб хасел. Гъос гъоба абичӀо бусурбанчиясул, абичӀо просто инсанасул их бугин абун, муъминчиясул их бугила гъоб хасел. Гъолъул магӀна ккола, муъминчи абулев чияс гьеб хасел цебе букӀого, гьелдасан кӀуди-кӀудияб пайдаби росула. КӀуди-кӀудияб нахратил гьабула муъминчияс хасел цебе букӀаго. Кинаб хасел гъоб? Кинаб их гъоб муъминчиясе? Аварагас абулеб буго: «قصر نهاره فصام، وطال ليله فقام». Гьеб бугила хаселха, жиб ихдалда релълъараб муъминчиясе. Жиндир къоги къокъаб, цинги къад кӀал кквезе. Сордоги халатаб, цинги къаси сордо гӀибадаталда борчӀизе. Гьанже нилъеда цо кӀиго масъала буго, дие нуж гьанир кантӀизаризе, нилъ кантӀизаризе бокьараб хасел цебе букӀаго. ТӀоцебесеб масъала гьеб ккола нилъер диналъул хӀубилъун бугеб как. Гьеб какида хурхун, тӀоцебе нилъ кӀвар кьезе ккараб жо как бецӀизе буго чияс как бецӀи. Цинги гьел как бецӀизе буго чагӀи абунани нилъер гӀемерал рукӀин лъала дида. Щайгурого доб дин гьукъараб заманалъ, цинги сверухъ ругещинал гӀадамал как баларел. Цинги жинца как базе ккананиги сверухъ квалквал гуреб кумекалъе жого гьечӀеб заман, доб мехалъ тарабги буго как. Ну, гӀузру буго, БетӀергьанас цебе бачизе гӀузру буго, амма как бецӀизе кколелъул. Гьеб как бецӀизе цо. Гьеб как бецӀизе гьаб хаселгӀан санагӀатаб, хаселгӀан регӀараб заман нилъее щвеларо киданиги. Гьанже жакъад дин биччан 29-абилеб, 30-абилеб сонги унеб бугелъул, цинги жакъалъ щвезегӀан чанго нилъее хаселги цебе ана. Чанго нилъее регӀараб заманги, чорхол сахлъи бугеб заманги цебе ана. Гьанжеги как бецӀичӀого хутӀун нахъе батанани, гьеб жо, валлагьи, кӀудияб гӀайиб буго, диналъул вац дур, кӀудияб гӀайиб буго гьеб. Гьеб гӀайиб бацӀцӀизе, гьеб гӀайиб цинги бецӀизе рес буго гьанже. Какги бецӀун. Дов Хартикуниса АхӀмад-хӀажи абун вукӀана кӀудияв гӀалимчи. Гъов чи ккола, цинги гьев гӀалимчи ккола нилъер мугӀалим ГӀусман-хӀажиясулги мугӀалим кколаан, гъо моцӀалъ гъосухъ дарс росана ГӀусман-хӀажиясги, гьебги хадин гьукъараб заманги букӀун, подвалалъуб, гӀич балеб подвалалъуб босун буго гъос моцӀалъ дарс, цо тӀад рокъов вукӀинзе бегьуларого замана гъодинаб букӀиналъ. Гьанже ГӀусман-хӀажияс бицунеб буго, гьев АхӀмад-хӀажияс цинги чамалиго соналъул какал рецӀанила. Суал: кин гӀалимчияс какал рецӀулел? Дида дун мекъи ватичӀунани гъос цо къоялъ бецӀулеб букӀанила 20 как, 20 къоялъул как. Ай, гьелъул магӀна кколаха, жакъа нилъеца балеб как 20 нухалъ цӀикӀкӀун бай. Гъос рецӀулел рукӀарал какал, мисалалъе, как твеялъ гуро. Гъос бецӀулеб букӀараб как, цинги алхӀам, аттахӀияту мекъи цӀалулеб букӀиналъ гуро, рукну, шартӀ камун букӀиналъ гуро. Дой гӀолохъанаб заманалда хӀузур гьечӀого, хушугӀ гьечӀого рарал какал, гьанже херлъараб мехалъ цо жиндирго дагьаб хӀузурги цӀикӀкӀун бугин ккун, дагьаб хушугӀги Аллагьасукьа какилъ букӀунеб, гьебги цӀикӀкӀун бугин ккун, рецӀулел рукӀун гъос какал. Гьединалги ругоха, диналъул вацал, гӀадамал. Жакъа нилъеда фаризаяб тӀад лъураб как, цинги гӀузру букӀун биччараб гьеб, гьелда тӀад кӀалъаларо нилъ. ГӀузруги гьечӀого жиндирго, цинги кӀвахӀаллъиялъги, живго мисалалъе гьекъон мехтун жиндир гӀайибалъги ккараб какгицин бецӀизин жакъа нилъеда ракӀалдеги кколеб гьечӀо, ракӀалде ккананиги цо бецӀизе кӀудияб ният-къасдги букӀунеб гьечӀо нилъер. Гьанже гьелдаго цадахъ цинги дов гӀалимчи, кӀудияв гӀалимчи АхӀмад-хӀажиясулги букӀун батилаха хьул алжаналде, гъобго хьул нилъерги буго. Гьаб хасел, диналъул вацал, цинги нилъеда сордо кӀудияб букӀиналъ, нилъее гӀорцӀизегӀан кьижизеги щола, черхалъ тӀалаб гьабула чи рахӀат гьабизе, кьижичӀого чи тӀуваларо. Цинги кьижизе гӀураб къадаралъ сордоги буго, тӀадеги вахун тагьажудалги разе, аврадал, вирдалги гьаризе, хутӀа-хутӀарабги гьабизе гьелъиеги гӀураб сордо буго. Амма гьаб заман уна. Гьаб кидаго букӀунаро. Нилъеда лъалагури роолил заман. Роолил заманалъ букӀуна гьалъул гӀаксалда, цинги жиндие черхалъе къваригӀараб къадаралъ кьижизин щоларо чиясе, гӀибадатал бицинего бицинаро. Гьединлъидал гьаб хасалил заман букӀаго, диналъул вацал, гьадасан пайда босизе къваригӀун буго. Гьанже гьел какалги рецӀун рахун ватани чияс, гьебги цинги гӀодовиччан вукӀине хӀужа гуро, гӀодовиччан вукӀине гьеб жо гӀилла гуро. Щайгурого, нилъеда лъала, алхӀам, аттахӀиятул иш нилъеда гӀемер цебехун бицун лъалеб жо буго. Вехехеде къулиялъул иш нилъеда бицун лъала. Какил рукну-шартӀ цӀунизе гьебги нилъеда лъала. Гьанже гьелда букӀинха ирга какал рецӀун рахарав чияс. Цинги гьелдасаги хадуб, гьелги рецӀун тӀубан батанани, гьабизе гӀибадат камунищ нилъ ругел, суннатаб гӀибадат? Гьаб хасалил сардал, гьаб хасел, гьаб буго церехун рукӀарал салафу-салихӀиназ кӀудияб анищ гьабулеб букӀараб заман, сезон лъагӀалил. Гъозул цояс бицунеб буго, жив сордо тӀаде бачӀун жив вохулаанила, рекӀелъ гьесул парахалъи, хӀалхьи щолаанила жиндир, щайгурелъул къаси сардилъ Аллагьасе гӀибадат гьабизе. Гьанже рогьелги бакун сордо арабго, жиндир ракӀ бекулаанила, ана гури сордо тӀокӀаб тӀадбуссунаребила абун. ТӀокӀалъ тӀадбуссунареб сордо унаха нилъер щинаб къоялъ, щинаб сордоялъ. Амма къаси гьабураб гӀибадат, диналъул вацал, гьелде бахунеб жо гьечӀо щибниги. Нужеца хал гьабе хӀадис аварагасул, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бищун хирияб как фариза какдаса хадуха, гьеб бугила къаси тӀаде вахун кьижун хадусал бараб как. Ай, нилъер мацӀалда тагьажуд абула гъолда, къаси кьижизеги кьижун тӀаде вахун бараб как бугила бищун хирияб как фаридаял каказдаса хаду. Цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиго ракагӀатаб как жиб къаси сардил ахиралда жиб бараб. Гьеб хирияб бугила, гьеб тӀокӀаб бугила, Аллагьасе цӀикӀкӀун бокьулеб бугила гьеб как, гьаб дунияласанги, дуниял жаниб бугебщинаб жоялдасаги. Ва гьединго хӀадисалда, Дайламияс бицараб хӀадисалдаги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, магӀна буго хӀадисалъул, Къаси ворчӀун тӀаде вахъараб мехалъ нужеца байила кӀиго ракагӀат бан как байила нужеца. ХӀакълъун къаси бараб какалъ мунагьалги чурулила, Аллагьасул ццинги гӀодоб буссинабулила. КӀудияб жо гуроха, диналъул вацал, гьеб. Нилъерго тохлъиялъ, нилъер цо ахираталъул гьечӀо кӀваралъ нилъеца гьеб биччан тола. ХӀатта жеги как ахӀилел тӀаде вахъарав чигицин ватула гьеб как баларого. Цоги-цоги батӀи-батӀи жалазе машгъуллъун. Амма тӀаде вахъараб мехалъ, цинги абизе кӀолаха, гӀемерисев цӀикӀкӀарасев чиясда кӀочонароха тӀоцебесеб телевизор чӀинкӀизе. Гьеб жо нилъер гӀайиб буго кӀудияб, диналъул вацал, гӀайиб буго нилъер кӀудияб. Жакъа нилъеда бихьулеб буго дуниялалъул рокъоб. Цо кабекги нилъее захӀмалъи бихьун, гӀетӀги тӀун, къварилъиги бихьун гурони щолеб гьечӀо. Цинги нилъее къваригӀунищ бугеб гьадаб анищ ккараб нигӀмат жаниб бугеб алжан, цинги рахӀаталдаги кьижун, телевизоралда нахъеги гӀодов чӀун, гьедин нилъее кьоларо доб алжан, диналъул вацал. Гьедин нилъее кьоларо доб нигӀмат. Гьеб жо нилъеда бичӀчӀизе ккола. Хадуги хӀадисалда кӀиабилеб кантӀизабизе бокьараб жо буго. Гьаб хасалил заман буго, хасалил къо буго бищун санагӀатаб къо кӀал бецӀизе чиясе. КӀал бецӀизе кинабго санагӀатаб бугеб? ТӀоцебесеб иргаялда сордо буго халатаб, кватӀун гурони радалъ рогьалил как ахӀуларо. Хадуб как ахӀана, бакъ тӀерхьизегӀан къокъаб гурони заман гьечӀо. Цинги хӀалтӀи гьечӀо, рогьалил гӀадин, тӀадеги багӀари-къечги гьечӀо. Гьеб буго цӀакъ бигьаго кӀал кквезе кӀолеб заман. Ил хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الصوم في الشتاء الغنيمة الباردة». Хасалил къоялъ ккураб кӀал гьеб релълъун бугила доб бигьаго щвараб, гъазаваталъ щвараб давлаялда. Ай, вагъизе къватӀив вахъана чи, тушмангун дандчӀвана, дандчӀвараб мехалъ тушман лъутун ана. Цинги бугебщинаб цадахъ равул къачӀайги рехун тун, боцӀи-къайги рехун тун, гьав чиясе щвана гъазаватги. Ай, гъазаваталъ къватӀив, нияталда къватӀив вахъун вукӀана гьав чи, асе щвана гъазаватги, гъолъул кириги. Щвана цинги рагъги ккечӀого бигьаго давлаги. Гьединаб мисалда бугила гьаб кӀалги хасалил къоялъ ккураб. Кинин абунани, кӀал ккуна, букӀанищ щиб 6 сагӀат ккуни кквезе кколеб гьечӀо кӀалалъул, букӀанищ щибха шаргӀияб кӀал кколеб буго. Рогьел баккизегӀан хадуса, рогьел баккун хадуса гурони кӀалги кколеб гьечӀо, хехго какги ахӀулеб буго маркӀачӀул, букӀине кколеб шаргӀияб кӀал кколеб буго, амма цӀакъ бигьаго. Гьелъ абулеб буго аварагас: «الصوم في الشتاء الغنيمة الباردة». Хасалил къоялъ ккураб кӀал гьеб бугила бигьаго щвараб давлаялъул мисалалда. Гьеб кӀал бецӀи буго кӀиабилебги нилъее къваригӀараб жо. Цинги дида лъала, диналъул вацал, чанги-чанги гӀолохъанчиги лъала. Дица абулеб гьечӀо чӀахӀиял чиха. Дица гӀолохъабиян абиялъул магӀна ккола, гӀолохъанчиясулъ букӀуна цӀикӀкӀун кваназе аппетитги. БукӀуна цинги жиндир, мисалалъе абилаха, фигура цӀуниги, черх цӀуниги, къуват цӀуниги, гьеб киналго жо гӀолохъанчиясулъ букӀуна. ЧӀахӀиял чагӀазул, санарала чагӀазул гъобда гьатаккун лъугӀула, гъозул гъодинал жал рукӀунаро, амма бугони дида чанги-чанги гӀолохъанчи лъала. Жидерго кколел кӀалги рецӀун рахун, гӀагарал чагӀазул кӀала рецӀулел. Гьеб жакъа нилъер заманалда нилъер росулъ ругел чагӀи ккола гьел. Нилъеца жакъа бицунеб буго фаризаяб кӀал бецӀизе ккеялъул. Гьанже жакъад дол цересе рукӀарал чагӀазулги жакъад нилъерги цо хал гьабураб заманалъ хал гьабеха, гьаб нилъеца бицараб хӀадис буго аварагасул хасел бугила муъминчиясе ихилан абун. Амма цоги хӀадис буго гъолъулго гӀаксалда абураб аварагас. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الملائكة لتفرح بذهاب الشتاء رحمة لما يدخل على فقراء المسلمين فيه من الشدة». ХӀакълъунго малаикзабила жал унго-унго рохулила гьаб хасел тӀаса араб заманалъ. Щайгу рохулел? Гьаб хасалил къояз, хасалил сезоналъ факъирал, мискинал муъминзабазе щолеб захӀмалъи бихьун. Ай, муъминчи абурав чиха, Аллагьасул тӀадкъарабги, хутӀараб суннатаб гӀибадатги гъоркь течӀого тӀубарав чи вуго муъминчи. Гьанже гьеб тӀубазе ккараб мехалъ гъосул я рукъ гурел мискинав вукӀиналъ гъосул рукъги бугила хинлъулареб, каки чуризе ккани, черх чуризе ккани, рукъ лъинги-лъинги бугила цӀорораб. Гьанже гьелъ Гьеле гьеб заман тӀаса иналъ рохули малаикзаби, гьеб захӀмалъи тӀаса ани муъминчиясайила абун. Амма дида ракӀалде кколаха нуж дида тӀад рекъелин, гьаб хӀадис нилъер заманалъул хӀадис гурин абунани. Щайгурого, жакъа нилъеца хал гьабеха, нилъер мажгит. Жанир рачӀунего нилъ киналго гӀемерисел, парталги доба къватӀиб бахун. Хинлъи буго мажгиталда. Черх чуризе ккани хинлъи буго, хинаб лъим буго, каки чуризе ккани хинаб лъим буго, гьеб жо буго мадрасаялдаги. Гьеб мадрасги мажгитги тела, гьебни диналъул бакӀ бугин тела, гьелъие гӀололъун гьабураб. Бокьараб хӀукуматалъул учреждение хал гьабеха, как базе хинаб рукъ чӀезабун буго, как балеб хинаб рукъ. Как базе, цинги каки чуризе хинаб лъим чӀезабун буго. Сапаралъ ваханищ чи, гали баханщинахъе гьебго условие буго. Амма аварагас щиб абулеб букӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ас-сафару къитӀгӀатун минал гӀазаб». Сафар бугила гӀазабалъул цо кусок, цо бутӀа бугила гьеб сафар. Щайгурого, сафаралда вугин абун как бачӀого чияс толарелъул бусурбанчияс, муъминчияс, как базе кканани гьечӀеб санагӀалъи условие. Кваназе кколелъул чи гьечӀеб санагӀалъи условие. Жакъа кинабго кваназе ккананиги, хӀухь базе ккананиги, как базе ккананиги, кинабго чӀезабун буго. Жакъа гьаб хӀадис гуро, нилъер заманалъул хӀадис. Эл нилъер заманалъул хӀадис буго гьадаб цебе рехсараб хӀадис. «Аш-шитау рабигӀул муъмини», хасел буго муъминчиясул их. Гьел, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда муъминчиясулин абун бугелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги муъминчи абураб цӀаралде дагӀба балев, муъминчи абураб цинги цӀаралде жинца гьевги жив абун, живги кколин абун къец балев чияс гьаб хасел хӀалтӀизабулаха. Гьаб хасел хӀалтӀизабула хӀалкӀвараб пайдаги босун. Цинги гьелъие Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, тӀоцебе диеги. Цо гьадинаб жо бугоха нилъер доб роолил заманалъни. Нилъер хӀалтӀиги букӀуна, нилъ машгъуллъун рукӀуна. Цинги дица абила, роолил заманалъни, заман нилъер цинги дуниялалъе пайдаялъеги унеб буго нилъер роолил заманха. Цинги рокъой магӀишатги гьабулеб буго, хӀалтӀиги гьабулеб буго. ГӀибадат гъоркь хутӀананигиха. Гьанже хасалил заманалъ щиб кколеб бугеб? Хасалил заманалъ хӀалтӀиги букӀунеб гьечӀо. Бугебги регӀараб, бугебги цинги рес щвараб заманги нилъеца телевизорал нахъаги гӀодор чӀун, цинги интернетал нахъаги гӀодор чӀун унеб бугоха. ГьечӀищ гьеб гьедин? Буго, диналъул вацал, буго гьедин гьеб. ГьечӀел чагӀиги ратила. Цинги гурого тӀаде вахун тагьажуд балел чагӀи чан нилъер ругел, витрабазул как лъица балеб бугеб? Цинги тӀадкъараллъун ругел устарасул вирдал нилъеца кин тӀуралел ругел, телевизорал нахъа гӀодор чӀун, яги нухда унаго рачӀунаго. Гьелъ цинги хасел гӀаги тезе бугоха нилъеца ахираталъе, риги нилъеха бочӀун унеб бугелъул. Аллагьас гьелъие тавфикъги къуватги кьеги.